punika tausiah gambar dipunaturaken dumateng Bajenipun Al-Mukarram Ustaz Muhammad Nurudiyana Azhari. Allah Subhanahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi nikmatil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah al-wahidul alam wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu shahibu 'alal maqam. Allahumma shalli 'alaihi al-kiram. Allahumma shalli 'alaihi wa alihi wa ashabihi al-kiram, amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin ingkang sanget kula mulyakaken akhinal karim Bapak Kyai Tauhid Utomo, pengasuh Majelis Taklim Al-Zahra, lan ugi pengasuh Mushola Miftahul Huda ingkang nembe mawon pikantuk SK. Mugi-mugi sehat barokah amin Allahumma. Ugi ingkang kula hormati sesepuh GP Ansor Kecamatan Tambakboyo ingkang alhamdulillah kakak ingkang hadir wonten Ustaz Sahal, Mbah Muhaji, Mbah Wahur, Mbah Wali Khozin, mawon langkung-langkung dumateng sahabat ketua PAC, sahabat Sofil Burhan, ugi dumateng sedaya ketua ranting, sahabat Banser yang ingkang kula banggaaken, ingkang kula tresnani, ugi boten ketinggalan sedaya jamaah mushola Miftahul Huda menika. Para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, sakjane kawula hadir wonten ing mriki niku boten tujuan kula niku paling tausiah. Cuma kula badhe ngalap barokah. Malem selikur niku ganjarane kathah. Luwih-luwih iku mlaku jarake wadok. Saka Ndasin tekan Wulan niku sak jangkah diitung 10 kali kebaikan. Rinding. Ndasin niku nggih kegiatan kathah, musala kathah. Cuma kula pengin sing adoh. Beroleh ganjaran akeh. Lah nek numpak tepak piye? Numpak tepak ya sak gendingane ban 10 kebaikan. Menawa wae ngono menawa. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mulane kula mboten badhe tausiah, mboten makom kula badhe tausiah. Cuma cerita sekedhik. Ngendikane Ustaz Muhasin mau 12 menit nggih, kula nyang gangsal menit. Gangsal menit teh pasti kesuwen 12 menit dalu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, Ar-Rajabu syahrullah wa Sya'banu syahri wa Ramadhanu syahru ummati. Dados Rajab niku bulane Gusti Allah. Mulane Rajab niku wulan kang mulya. Wa Sya'banu syahri, Sya'ban iku ulane Gusti Kanjeng Nabi. Wa Ramadhanu syahru ummati. Lah sakniki bulan Ramadan niki ingkang dados titik pembahasan kawula. Bulan Ramadan iku ulane umate Gusti Kanjeng
Nah, terus niki kula mboten badhe bahas fadilah ini sampun jelas dijelasake Mbah Khozin nggih. Dadi wong sitok angsal bidadari 1000. Wong rasane kaya apa iki? Kula dunya itu kok sampe ra iso tunggu. Pikir piye carane bidadari 1000 iki. Bon jelas ini dijelasake Mbah Khozin niku wonten kitabe mboten ngarang nggih. Tapi nggih kedah kita ketahui bahwa penduduk surga itu besok orang yang masuk surga itu bagaikan raja. Jadi sama bermroni niki mlebu swarga kaya raja. Lah kaya raja pripun? Sebab setiap penduduk surga itu punya wilayah yang lebih besar dari wilayah negara di dunia. Jadi Pak Sumadi atau Bang Roni sebenarnya lebih swarga. Lah orang muni amin ya. Terus kasep kok. Kok sama mlebu swarga Pak Sumadi iki sebenarnya wilayahe iku luwih gede timbang negara Indonesia. Saestu. Lah setiap raja itu pasti punya permaisuri. Setiap raja itu pasti punya permaisuri. Lah permaisuri kita di surga itu siapa? Ya istri kita itu yang ada di dunia ini. Lah mulane sampeyan nek ana penduduk swarga kok ora duwe permaisuri ya klengah. Mulane Gus Marku cepet-cepet nggih. Yo gak enak ora ana permaisurine raja tanpa permaisuri. Wong Pak Harto wae dari presiden buting sedo langsung coplok. Ora penak kabeh. Lah dadi bojo kita sing ana ning donya iku sampe dadi permaisuri senajan to elek kaya apa, pesek kaya apa, sok ben nek ning swarga dadi bangir dadi ayu. Wong permaisuri kok elek. Jadi permaisuri kita di surga satu permaisuri 1000 bidadari ora apa-apane dibanding satu permaisuri. Jadi permaisuri sing penting niku permaisurine niku. Dene bidadari sing dawuh Mbah Khozin iki lak cara panganan gak cuma snack ngono ya. Makanan nyamian ya. Sing utama ya permaisuri niku. Nggih Pak Khozin. Nyamian. Niku pun jelas iki terangake Mbah Khozin. Kula badhe nerangake sisi lain dari bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan itu bulan umatnya Nabi Muhammad SAW. Dan itu sejarah membuktikan sebelum Nabi Muhammad diutus itu bulan yang mulia itu 4. Bulan yang mulia itu ada berapa? 4. Ini nanti bulan yang mulia itu 4 yang disebut dengan arba'atun qurum. 4 bulan yang mulia, yaitu yang pertama bulan Rajab, yang kedua Dzulqa'dah, yang ketiga Dzulhijjah, yang keempat adalah Muharram. Jadi Rajab cara Jawane cara mulane napa? Rajab, Selo, Besar, Suro. Jadi 4 itu yang mulia, tidak ada bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan sebelum binsatu Nabi Muhammad SAW itu bulan sing biasa-biasa. Paham ya? Bukan bulan yang mulia. Bulan yang mulia yang 4 itu. Rajab, Selo, Besar dan Arba'atul Qurum, 4 bulan yang mulia, dan ini diabadikan dalam kitab suci Al-Quran. Tapi setelah Nabi Muhammad ini diutus, bulan Ramadan ini sebagai hadiah dari Allah untuk umat Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Dan apa yang terjadi? Derajat bulan Ramadan ini yang sebelumnya itu bulan sing biasa-biasa menjadi bulan yang luar biasa, yang teristimewa, bahkan melebihi 4 bulan yang sebelumnya disebut bulan mulia. Ya memang wis adone ngono. Kanjeng Nabi Muhammad ini nabi yang termulia, mengalahkan nabi-nabi yang lain. Umatnya juga umat yang termulia. Jadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad itu sampai mlebu swarga, ngenteni umatnya Kanjeng Nabi Muhammad bar dhisik, ngenteni Luffy, Madul, ngantuk-ngantuk lah ya. Ngenteni Likir, wis bar kabeh lagi gentenan umat sadurunge Gusti Kanjeng Nabi. Memang seperti itu. Wong termulia. Ketoke ngetebes-tebes lah tapi termulia. Begitu juga bulan Ramadan, karena bulan Ramadan ini sebagai hadiah untuk umat Muhammad, maka bulan Ramadan ini menjadi bulan yang paling mulia melebihi bulan-bulan yang sebagaimana Nabi Muhammad melebihi nabi-nabi yang lain, umat Muhammad melebihi umat-umat yang lain. Begitu juga bulan Ramadan tadi disebut syahrul ummati, ini menjadi bulan yang paling mulia melebihi bulan-bulan yang lain. Iki sejarah bulan Ramadan ngeten. Nek fadilah napa-napa wis wingi pun wadah diterang Mbah Qasim ya. Nah, nek kurang marem yo sinau ngaji teng gene Mbah Qasim ku diterangno widodari sing kasar nggih. Sing blokek-blokek. Para bapak, para ibu sedherek-sedherek kang kula mulyakaken. Dan sejarah itu terbukti benar. Bulan Ramadan ini menjadi kunci kesuksesan Nabi Muhammad dan umat Muhammad. Makanya bulan Ramadan itu disebut selain disebut syahrul siyam juga disebut syahrul jihad, bulan jihad, wa syahrul intisarat, orang kok syarat center orang, wa syahrul intisarat. Intisarat itu dari kata nasrun, artinya kemenangan. Bulan Ramadan ini adalah syahrul intisarat, bulan kemenangan yang diraih oleh umat. Dan sejarah itu terbukti, bisa di cross check. Nah, diterangno kemenangan umat Islam di bulan Ramadan itu apa saja ya, suwengi ora bar ya, saking nganten-ngantenannya suwene. Lah, kula badhe mengupas 4 mawon, sekawan mawon. Jadi ada 4 kemenangan yang fundamental yang dialami oleh umat Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada bulan Ramadan. Syahrul jihad. Mulane kok bulan Ramadan kok kurang turu tok iki wis repot ya. Ya Jon ya. Lah dibantah, Pak jarene turu oleh ganjaran ya. Ngene lho. Turu iki oleh ganjaran, saliyane turu yo malah luwih ganjaran maneh lho. Lah wong turu ae oleh gan apa meneh mergawe, apa meneh wiridan. Engko dalile turu oleh ganjaran yo repot cah ora turu. Bulan Ramadan itu syahrul jihad, bulan jihad. Yang pertama adalah perang Badar. Jadi perang Badar ya, itu terjadi pada bulan Ramadan. Dan awal diwajibkannya puasa ini perang Badar itu. Jadi awal diwajibkannya puasa itu tanggal 2 Hijriah, bulan Sya'ban. Terus Ramadan ini wonten apa? Perang ingkang disebut perang Badar. Perang Badar itu perang yang sangat menentukan. Seandainya dalam perang Badar itu umat Islam kalah, ya wis ora ono agama Islam. Seandainya kan, ya wis kukut ngono wae cara
Mas Lutfi ya wis kabul kajate ngono wae. Apa? Kabul kan? Tapi apa yang terjadi pada perang Badar itu jumlah umat Islam hanya 313 menghadapi orang kafir Quraisy jumlahnya 1000. Umat Islam senjatanya sangat minim sekali, sangat sederhana. Sementara orang kafir Quraisy sing jumlahe 1000 senjatanya lengkap wis terlatih. Berarti perang Badar itu ya uji iman, uji nyali barang. Uji nyali. Wong 313 musuh 1:3. Sampai Gusti Kanjeng Nabi niku nek ndonga iku entek-entekan. Lagi Kanjeng Nabi ndonga niku entek-entekan. Sampeyan tahu ra ndonga entek-entekan. Ndongane Kanjeng Nabi iki sampe ngeten. Ya Allah, intahlik. Sampeyan sapi kok lah. Ya, intahlik hadhil isabah. Lantuk bada fil ardi abada. Ya Allah, seandainya umat Islam ini kalah, maka engkau setelah ini tidak ada satu orang pun yang menyembahmu. Loh, kali kok gitu. Ya Allah, saumpama kok umat Islam ini kalah, jenengan itu ora bakal ana sing nyembah sitok ora bakal sembah. Lah umat Islam wis entek nyembah sapa? Sampai Gusti Kanjeng Nabi ku serius ya. Panik cara saniki panik. Direm-rem kali sinten Abu Bakar. Nah, jadi Kanjeng Nabi niku tahu direm-rem Abu Bakar nalika perang Badar. Abu Bakar tahu direm-rem Gusti Kanjeng Nabi ketika sembunyi di Gua Sur. Kanjeng Nabi kalau Abu Bakar sembunyi di Gua Sur mau dibunuh orang kafir Quraisy, padahal wong kafir Quraisy wis ketok sandale. Abu Bakar panik. Direm-rem kali Kanjeng Nabi, la tahzan innallaha ma'ana. Jangan bersedih Abu Bakar, sesungguhnya Allah bersama kita. Iku nek Kanjeng Nabi rem-rem Abu Bakar. Lah sing perang Badar wis kuwi Kanjeng Nabi direm-rem sinten? Terjadi pada bulan Ramadan. Apa yang terjadi setelah Kanjeng Nabi donga ngeten iki? Oh, dongane Kanjeng Nabi ku mandi. Nek dongan mlaku dapus. Dongane Kanjeng Nabi. Setelah Kanjeng Nabi ndonga kaya ya Allah, seandainya umat Islam ini kalah, tidak ada satupun orang di dunia ini yang menyembahmu. Oh, langsung ribuan tentara dari langit itu turun ke bumi. Wong umat Islam dhewe kaget. Aku ora kenal karo wong iki ku wong ndi. Pakare putih-putih, ganteng-ganteng ya. Wong ndi wae. Hebat. Ya akhirnya menang dibantu pasukan dari Nah, itu peristiwa yang terjadi di bulan Ramadan yang paling fundamental, yaitu pertama apa? Perang. Dan mulai disebut Syahrul Intisharat, bulan-bulan kemenangan. Yang kedua, ini juga tidak kalah pentingnya lagi, adalah Fathu Makkah. Ditaklukkannya kota Mekah oleh umat Islam. Jadi Mekah itu kebiyen dikuasai oleh orang kafir. Ya, negaranya umat Islam itu di Madinah, sementara Mekah dikuasai oleh orang kafir. Mekah itu akhirnya berhasil dikuasai oleh umat Islam pada saat bulan Ramadan. Lah aja sampean bayangno Ka'bah iki koyo saiki ngono. Dadi Ka'bah mbiyen iku di sekeliling Ka'bah itu ada berhala. Ngerti berhala ya reca sing jumlahe iku 300 swidak. Berhala jumlahe 300 swidak. Ya kawedem-gedem ngono.
Setiap suku itu membawa berhala masing-masing. Setiap suku membawa berhala masing. Jadi nek ning Mekah itu ya nilai berhalane iku mau nek ape haji zaman riyen ya. Ora terus saiki. Ya karo ngira-ngira nilai napa? Sok umpama ana suku Sotang saumpama ana berhalane. Kau wedi lho saumpami. Suku Dasin ana. Suku Kluthuk ya tambah ana nek ya. Wah, kau wedeng. Karo mengkerik lho. Menapa ya? Nek suku Kenanti wong penduduknya saiki yo kuru ngono gak. Jadi setiap suku itu punya dan setelah Mekah ini ditaklukkan oleh umat Islam, semua berhala yang jumlahnya 360 itu dibabat habis oleh umat Islam. Entekno ngrusoi ya. Wong Baitullah kok diubengi karo Nah, sejak Fathu Makkah itulah agama Islam ini berkembang dengan pesat sekali. Bahkan sampai Persia, sampai Afrika. Mereka semua akhirnya menganut agama Islam. Iku pada bulan ora kok kanggo turu poso ya. Wayang mergawe ya gawe Mas Dono wayang kirim banyu ya kirim banyu ya aja ya sampai lali bukan dalan-dalan kok ya opo iki yang ketiga ini juga yang tidak kalah penting sekali, kemenangan Syahrul Intisarat, yaitu kemenangan umat Islam ketika umat Islam berhasil menaklukkan Spanyol. Ndi Biyen jenenge Andalusia. Jadi Andalusia yang sekarang Spanyol, hampir semua wilayah Spanyol, sebagian wilayah Portugal, dan sebagian kecil wilayah Italia. Itali ngerti, lu ya? Yo, dikir muat terus Itali. Dikir Bangkok Itali. Itu dulu pernah dikuasai oleh umat Islam. Neng Venesia Itali, Spanyol roto mulai Madrid, Barcelona, Zaragoza, Sevilla, ya, Cordoba, semua dikuasai oleh umat. Sampai kok roh Pak ya moco-moco niku ya ora tau. Dan itu dikuasai umat Islam pada bulan Ramadan. Siapa yang menguasai? Dulu di Afrika itu ada seorang gubernur yang luar biasa. Gubernur wong iku adil, bijak, ya alim. Seorang dai yang hebat. Namanya Musa bin Nusair. Musa bin Nusair, gubernur Afrika. Gubernur Afrika mengutus panglimanya, panglima besar yang bernama Tariq bin Ziyad. Tariq bin Ziyad itu seorang yang pemberani luar biasa. Kula itu pengidola berat Tariq bin Ziyad. Mulane anak kula iki tak jenengno Tariq iku masalah ya kula mengidolakan itu Tariq bin Berjadi ora seorang yang pemberani, wong bapake ora pemberani, anake ora-orane dadi wong sing pemberani. Tariq bin Ziyad. Tariq bin Ziyad ini dengan pasukannya yang sekitar 7.000 kalau nggak salah itu, menyeberangi ya selat ya menuju ke daratan yang bernama sekarang diberi nama Gibraltar. Gibraltar itu dari kata Jabalun Tariq, wong Eropa ngarani Gibraltar. Pakai kapal. Wong ana segorone lho ya, nganggo kapal. Ora nyabrang lewat segoro, pakai kapal. Pakai kapal. Wong Islam menyerbu mau menguasai apa? Spanyol itu lewat lautan. Dan apa yang terjadi?
setelah menyeberang sampai ke Gibraltar tadi, wis nyebrang kabeh, wis nyebrang, ada satu hal yang tak terduga yang dilakukan oleh seorang panglima besar Tariq bin Ziyad. Apa? Kapal yang digunakan untuk menyeberang itu dibakar semua. Loh, kapal itu diobong kabeh. Terus Tariq ini seorang orator yang ulung, pidato. Ainal mafar. Sekarang kalian semua wahai pasukan Islam, mau kemana lagi? Mau kemana? Min waraikum al-bahru wa amamakum al-adu. Kalian mau kemana lagi? Di belakang kalian ini lautan. Jika kalian pergi ke belakang maka akan tenggelam dan mati. Dan di depan sampean ini musuh. Jika kalian berhadapan dengan musuh, itu kalau mati ya mati syahid. Nek mau nek mundur nek mati orang mati syahid, mati sangit ya. Wong segur-segur. Nek mundur mati sangit, nek mundur. Tapi nek maju, nek menang mendapatkan kemuliaan, saumpama mati ya itu ya mati syahid. Milih ndi? Mundur mati sangit. Lah wis kapale wis diobong kabeh, serana kapale. Mundur mati sangit, tapi maju ada kemungkinan mati syahid, ada kemungkinan meraih kemenangan. Loh, wah akhirnya yo semangat kabeh wong Islam. Dan apa yang terjadi? Penaklukan Spanyol ya, berhasil ditaklukkan oleh pasukan Tariq bin Ziyad dengan mudah sekali. Sampai Portugal, sampai Italia. Dan setelah itu Islam menyebar ke benua Eropa. Bahkan menurut riwayat, ini riwayat orang ini ditutupi ya, sebagian yang membantu pasukan Islam itu adalah orang Yahudi. Lah kok saged nggih? Karena orang Yahudi pada saat pemerintahan di Andalusia itu ditindas oleh raja Andalusia. Mergo ditindas, akhirnya dhek ya gelem ora gelem mbela wong iki nek menawa iki apian ngono bahasa. Para sahabat semua yang kami hormati. Jadi bulan Ramadan itu adalah Syahrul Intisharat. Yang pertama adalah perang Badar yang sangat menentukan bagi keberlangsungan agama Islam ini. Yang kedua adalah penaklukan kota Mekah. Yang ketiga adalah penaklukan Spanyol. Terus yang ketiga yang juga tidak kalah pentingnya, nah, ini berkaitan dengan kita bangsa Indonesia. Proklamasi kemerdekaan Indonesia 17 Agustus tahun 45. Ini kadang banyak yang nggak tahu. Itu ternyata pada hari Jumat. Jumat itu Sayyidul Ayyam. Pada 9 Ramadan. Pada 9 Ramadan. Jadi waktu penyiapan teks proklamasi itu Bung Karno dan kawan-kawannya itu pas waktu sahur itu, bar sahur menyiapkan itu. Jam 10 ya kalau nggak salah jam 10 ya, proklamasi itu diumumkan oleh Bapak Presiden Soekarno didampingi oleh bulan Ramadan. Mulane guru kita Mbah Kyai Maimun itu dawuh ngene. Negara ning donya iku ora ana sing mirip Arab kaya Indonesia. Kaya Indonesia. Sebab apa? Fathu Makkah bulan Ramadan. Indonesia ya Fathu Indonesia ya bulan Ramadan. Perang Badar bulan Ramadan, termasuk nuzulul Quran bi'satun Nabi juga bulan Ramadan. Para sahabat semua yang kami banggakan, yang kami muliakan. Lah sekarang kita ini
perang kita itu bagaimana, kan seperti itu. Nah, mau zaman biyen kan perang-perang tenang. Sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Rasulullah setelah perang itu bersabda begini, roja'na minal jihadil asghar ila jihadil akbar. Kita ini pulang dari jihad yang kecil menuju jihad yang besar. Jihad yang besar itu apa Kanjeng Nabi? Jihad besar itu jihad melawan hawa nafsu. Ya bulan Ramadan ini kita jihad melawan hawa. Mulane puasa itu dari kata as-shaum. As-shaum itu maknane ngempet. Loh. Kuncine wong sukses ning donya iku nek iso ngempet. Lah kuncine amburadul kabeh iku nek ora iso ngempet. Mulane ana kasus perselingkuhan ya. Iku yo mergo ora kuat padahal ning omah ya wis dibojo ya wedok. Ya asline ya padha wae rasane. Cuma casing-e wis ora padha kan ngono rek. Lah iku ganjarane ora karo-karuan iku Pak. Ngempete ora karo-karuan. Boten ngono Gus Baru kok ora kok berarti gak payu, cek kewan milih lho. Ada sing tahu. Iya. Jadi mergo kenapa ana pejabat kok wis pangkate dhuwur ya, kok isih dicekel KPK sebab ora kuat ngempet. Jadi kunci mergo kenapa donya amburadul kabeh iki mergo napa ora kuat ngempet. Lah kita di Ramadan ini seperti madrasah, seperti pelatihan pendidikan. Kita dilatih ngempet dari hal yang sangat elementer nggone kehidupan kita. Apa? Kebutuhane menungso sing paling penting nak loro deh pikir-pikir. Loro lho ya. Apa lho? Mangan lan ngombe sak paket itu. 2 kebutuhan seksual. Seperti seksual ragin. Seksual itu seks ning jero suwal itu. Ora ngerti. Macet kuya-kuya. Kebutuhan manusia itu nek loro iku sing mingini wong mangan, ngombe terus kebutuhan seksual. Lah kita asaumu ngempet ning gone awan iki bulan Ramadan. Lah nek kuat ngempet loro iku insyaallah liya-liyane ya kuat Mekanten niki pun jalu nggih. Mugi manfaat barokah fitri wa dunya. Saderengipun kula akhiri monggo kita maos Fatihah. Jadi Pak Tauhid Utomo niki saged kados luar biasa ngeten niki, tidak lepas dari jasa bapake nggih. Kita sedaya iki iso ngene mergo wong tuane. Monggo kita waosaken Fatihah dumateng bapakipun Pak sinten namanya Pak? Bapakipun Pak Tauhid Utomo, mugi-mugi dipun paringi maghfirah, dipun paringi rahmah, dipun paringi jembar kubure lan benjang wonten akhirat dipanggenaken Allah wonten ing swarginipun. Amin Allahumma amin. Innallaha yaghfiru dzunubahu wa yarhamuhu wa yuskinuhu fil jannah bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.